Number one, team. Ethĩwa wĩ shabiki wa Argentina takwa, ĩtina wa mũndũ ta wĩtawa Lisandro Martinez, mũndũ ta Lionel Messi, tiasya atĩ, wĩvika vu, vala tũkũtavya yu, vala tũkũelesya nĩvo va, sub-county-inĩ ĩla wĩ, tũkwete sub-county kona, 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 center, in, yani kĩla kona. Kĩla kona twĩvo. Ĩthukĩĩsye. Sub-county yaku nĩ yĩva? Na tikakwĩtĩa kana ngavana wa kaunti ya Masakũ Mwandu Wavinya Ndeti, nũndũ wa ũseo wa county government ya kaunti ya Machakos, chakula mezani, pesa mfukoni. Chakula mezani, pesa mfukoni. Ĩthukĩĩsye. Nthĩnĩ wa sub-county ya Masinga. Masinga nĩ mũsyĩ. Yu keka nĩ mĩsyĩnĩ. Ũnĩthĩthĩa yu bang. Umaalĩte kumala. Ngwenda ũtavya Mutiso, Mutinda, Uncle Sam, bang ngwenda ũtavya mũndũ wĩtawa Bishop Kelvin Muteule. Bang ngwenda ũtavya mũndũ wĩtawa Niko, bang ngwenda ũtavya andũ ma Kyangosi, andũ ma ngalĩko sya Kaewa, ngalĩko sya Kĩva, ngalĩko sya Kĩthoni, ngalĩko sya Kyondoni, ngalĩko sya naku kũndũ kwĩtawa kwa mũndũ wa mĩtĩ, ngalĩko sya naku kũndũ kwĩtawa Atendi, yani kũndũ Kĩkumĩnĩ, Kangonde, Kĩtanganĩ, nĩ mwĩ atĩ, kũkuvĩ na andũ ma Masinga. Masinga sub-county. Mũkelolea mũvĩla vandũ vetawa Masinga Town. Old Chief's Office, kana vala vai ũzi wa tene wa sub chief, wa chief. Nĩ wene nesa. Nĩ vaani nĩ wene. Yo nĩ monthe ma Masinga sub-county. Gavana Wavinya Ndeti aisye tũkomanie vau. Vala vai ũvisi wa tene wa chief. Fikeni hapo. Yatta. Nĩ vaya Matuu bus park. Yatta. Vaya Matuu chau? Bus park. Andũ makwa ma Mwala. Assalamu alaikum. Alaikum salam. Tiasya ti vaya kana ngavana Wavinya Ndeti akekĩa big screen vaya Masii opposite sub county office. Opposite sub county office. Kangundo. Kũya kwa mũndũ wĩtawa nini? Kana Mũteti. Yes, Kangundo nĩ Kangundo Town Bus Park. Vau Kangundo Town yu. Vau town. Bus park. Vala siũngamaa. Hapo sasa. Alafu nĩ Matũngũlũ, twĩna Matũngũlũ, ĩsu nĩ sub county ya Matũngũlũ. Nĩ vaya Tala Bus Park. Tala. Kũndũ kuma Mavakato. Tala. Tala. Najua nikisema Ve jamaa wa kwanza wa ngalĩko ĩsu ĩtawa Anthony Mutuku. Anthony Mutuku, ebu Tala, bu Tala, nthĩnĩ, nthĩnĩ. Antu ati, ũũ nĩ big screen ĩkethĩa vandũ vetawa Tala Bus Park. Nĩ wene vo bus park ya Tala. Anthony umaale vu. Na e nthĩnĩ wa mĩtambo. E nthĩnĩ wa mĩtambo. E nthĩnĩ wa mĩtambo. Iti aziati. Uma nĩ Mavakato ũnĩ. Wĩsĩ mavakano ma Tala by the way methĩwa manene. Uma nayo. Aya. Kũndũ kwĩtawa Kathiani, twĩ mĩtambonĩ, kana ngavana Wavinya Ndeti akĩthĩa ayonania big screen, kana ĩthaũ yu ĩkethĩa yonaniw'a vandũ vetwa Mĩtambonĩ town. Mavokoni kana nĩ Mũlolongo, next to the Continental Hotel. Athi River nĩ Makadara, na ĩndĩ Machakos. Hey. Machakos. Chagua mwecheche. Machakos. Anagia Messi. Gesha kwa Lisandro Martinez. Anakata Yamal. Anakataa kule Kumbasi. Chenga kwanza Kumbasi. Nĩ mũisye sandũkũnĩ ya nthĩ ya Spain. Matilane simwana sya nthĩ ya Spain kũthea tina mũthaũki wĩtawa Kumbasi. Ti asiati. Ũũ nĩ Machakos. Opposite Old Naivas. Kana Naivas ĩla ya tene. Vau nĩvo Mũtongoi FM. Tũkethĩa. Na atangaasi ma Mũtongoi TV. Tikĩĩthya kana nĩtwakwata nzeve. Lilikana, ĩthaũ yĩkambĩlĩlya saa 4 sya wĩoo. That's official. Na ĩndĩ ithyĩ tũkethĩwa tũnambĩĩa ũthandĩka mwenonĩ wa saa 12. Wĩsĩthĩ twambĩĩa warm. Ũkomana Nzaluo yu saa tene tene, nũkomana Rockefeller tene tene. To warm up. Coaches nakwĩa kethĩwa vu. Kocha chakethĩa vo? Erastus Kĩthũku wa Nzomo enge iyo bawa Elia. Akiva, okay. DJ Rat. Na jene we. Erastus Kĩthũku we. Ti mwene kumbi. Ĩ mwene kumbi, aiti ati, ũvaa wa Elia. Ndwĩkara? Ũvaa wa Elia. Ndũkotheke. Ndũkotheke. Yu ũvaa wa Elia. Sawa. Ũkethĩana na kina Andy Karo, ai support timu wake wa Argentina. Ũkethĩana na Papa Kizito. Papa Kizito. Pele Muna, Pele Muna, ethĩĩtwe support timu fail. No, Pele Muna timu wake wa France from the beginning, from the word go. Na wĩva? Na woka wenũka. Wĩva yu? A support timu England, wenũka. Muthonzwe. DJ. Wake nĩwenũkie nĩ wa Brazil. Akethĩwa vu kama kawa kama ndawa. Na ĩndĩ ũkethĩwa na kina Mwaitũ Grace. Mwaitũ Grace ũkethĩana nake vau. Kasanga. Ũkethĩana na Kasanga vau. Kina Ian. Toby. My young boy from high school. Mwema. Asu nĩmo katĩ wa atangaasi amwe ũla ũkethĩana namo kina Toby director, ethĩĩtwe ayatia sana, na DJ Spain. DJ Rat. Asu nĩ Spaniel, eh? Spain, Spain, sio? So, ti asya ati, gavana Wavinya Ndeti nĩwũmbanisye mbaĩ. Na ĩkĩĩthya kana mbaĩ nĩyaetwe vamwe nũndũ wa ũseo wa ĩ. Mũtongoi mũseo nĩwĩsĩ kũmbany'a andũ. Na andũ asu amaetae vamwe kũĩkĩĩthya kana ĩ, nĩmongama ta mbaĩ. Mbaĩ ĩtathingitha. Nũlikanaa mbaĩ yetwa ya Isilaeli. Mbaĩ ya Isilaeli, nĩ mbaĩ ĩla ĩtathingithaa. Machakos County, ĩĩ nĩ mbaĩ nene, mbaĩ ya Isilaeli. Mbaĩ ĩtathingithaw'a nĩ syĩndũ. Mbaĩ ĩthĩaa ĩvangĩte. Kabisa. Mbaĩ yonanasya kĩndũ kĩla angĩ matonanasya. Of course. Yĩkaa kĩla angĩ mateka. Nĩ kaunti yĩva ĩkwonany'a mũvĩla? Hakuna. Ipo? Hakuna. Tiasya atĩ, ungu wa ũtongoi mũseo wa ngavana Wavinya Ndeti, Her Excellency, striker number one, ekwĩa ũnĩ tũkomane nthĩnĩ wa sub county syonthe sya Machakos kwĩkĩĩthya kana maũndũ me firi. Na ĩndĩ ma Machakos Town, mwĩ very lucky. Mũtongoi FM tũkethĩa tũipeperusha kana tũimũnengelelya maũvoo, yani, tũikũnengelelya kĩla pasi. Ĩmwe kwa ĩmwe, kuma mũsyĩnĩ wa Masakũ, vau opposite Old Naivas ya tene. Tĩthianĩ. Twasyokethya nthĩnĩ wa saa ya kelĩ. Kama kawa. Na ya mũthya. Kama dawa. Vala tĩthĩa tĩkunĩkĩla ĩndĩ maũndũ ma World Cup. Kabisa. Na maũndũ makonanĩtye na World Cup. Na in deep. Tũtambĩte ũvika nthĩnĩ wa World Cup. Vaini. Twĩna mathaũ ma junior secondary Junior secondary school. Kaunti-inĩ ya Kitui. Ya, nĩmanambĩlĩlisye. Lilikana after mathaũ ma secondary. Vamba also break kidogo na ĩndĩ ma primary mayambĩlĩlya atenda maika collide na ala ma secondary school. Lilikana, ũmũnthĩ nĩw'o molika nthĩnĩ wa final. Na kaunti-inĩ ya Kitui, ya kaunti-inĩ ya Kitui. Na vala soka, ngalĩkonĩ ya imwana, kwĩthĩa ikomania Lower Yatta na Kitui West. Volleyball, boys, Seikulu ĩthĩa ikomana na Mũtomo. Isu nĩ imwana. Isu nĩ imwana. Yeah, girls, Mũtomo methĩa meikomana na Mumoni. Ngalĩkonĩ You know, ya etu. Once ni supporter wa Mutomo Girls. I am always supporting every team from ladies ya Mutomo. So Mutomo? Mutomo Girls, kana, Ti Mutomo Girls. Ti Mutomo Girls. Nĩ etu ma Mutomo. Junior secondary school ma Mutomo. Ma Mutomo. Methĩa meikomana Mumoni. You know, kĩndũ kya mbee kĩla nĩnanĩie mo. You know, ĩla nambĩĩsya maũndũ ma ũtangaasi. That school mentored me a lot. Mutomo Girls. Mutomo Girls. Unaweza ukashangaa aje. Lakini I used to go there, ngu-commentate mũvĩla kabisa. So from there, nikaanza kutengeneza nini nzuri na The way. Mutomo Girls, the way na Ukaambia Mwalimu mwetu wa Mister Geoffrey Nyaega Mogere. Oyu nĩ mwalimu deputy principal wa Siakango. Mamita Saint Albert, the great Siakango boys. Ainthocha kabindanĩ kau. Nĩ commentate mũvĩla sana na lugha ya Kiswahili hatari sana mwetite. So, mavuto amanyana na etu ma Mutomo Girls. Na from there, they are my sisters. They are my cousins. So, twende kazi. So, Mutomo? Kana junior secondary, etu ma Mutomo. Handball ithikomania Lower Yatta na Mwingi East. Mwingi East, eh? Girls, Mutomo. Volley handball na Matinyani. All the best. Isu nĩ junior. Likana mathaũ nĩ ma junior secondary school. Secondary school, eh. Final. Netball. Ngalĩkonĩ imwana, Mwingi East ikomana na Kitui Central. Girls, Mutomo makomana na Seikulu. Mutomo inafanya vizuri. Nĩ nthĩnĩ wa netball. Basketball. Boys, kana junior ma imwana, Mutomo ikomana na Katulani. Girls, Mutomo mekomana na Mwingi Central. Wallahi nikisema Mutomo mna, hii ni kama mighty Manchester United sasa. Asu nĩ mathaũ ma ngalĩkonĩ ya Masaku, Machakos County Primary and Soko Junior Secondary School Games 2026. Handball, Junior Secondary, ngalĩkonĩ imwana. Ĩthaũ ĩla yamina na kũthela. Yatta yaakia kĩlasinĩ Athi River kwa kuma kuna, ĩsu nĩ ngalĩkonĩ ya handball. 28-6. Yatta 28, Athi River 6. 6, eh. Yeah. That is junior secondary school. Mathaũ ala maendee tamu wa kelĩ, na nĩ kaunti ya Kitui, na ĩndĩ twanguzia kidogo nthĩnĩ wa kaunti ya Masaku. Lilikana kana tithia tiatianie namo, especially malika nthĩnĩ wa level ya regions, tithia timalika in deep kũlilya ũtondũ tuendee na ũlilya mathaũ ma secondary school, eh? Mathaũ ma World Cup, kĩlĩlĩmbĩ nĩkyambĩlĩlisye, na kĩlĩlĩmbĩ kyoneka kana ũsisivo nĩwambĩlĩlisye, na ũsisivo ũsu woneka o ta ũsisivo, lakini wesa ũtw'ĩka mbua. Kĩlĩlĩmbĩ nĩkyalĩlĩmbanie, na ĩndĩ kĩlĩlĩmbĩ kyu nĩkĩsie ũtw'ĩka mwaki. Na mwaki ũsu wĩkwatiwa kũvow'a ũnĩ. Argentina maititiana nthĩnĩ wa mũtitiano mũnene na imwana sya nthĩ ya Spain, finals sya mathaũ ma World Cup. Twambĩlĩlye kwa ũlilya mathaũ ma World Cup 2026. Manailye ata? Timu sya Africa sinekangie ata? Despite timu sya Africa, timu nene ila twa expectia kana twaĩ na woni nasyo kana nĩsitonya ivaasa, sinekangie ata? Masyĩtwa manene nthĩnĩ wa mathaũ ma World Cup. Yĩvo ĩsyĩtwa ya mũndũ ta CR7 Cristiano Ronaldo, inekangie ata? Messi, Lionel Messi, World Cup yake kĩatĩanĩsyo, back to back, aitetheesya timu wa Argentina kũlika nthĩnĩ wa finals. We Argentina nĩwe kana nĩ CR7? Who is the GOAT? Argentina. Lionel Yamal, one of the youngest players we have, kũtongoesya nthĩ ya Spain kũlika nthĩnĩ wa finals sya mathaũ ma World Cup. Ĩtina wake kũtongoesya timu wa Spain kwosa ikombe kya Euro nthĩnĩ wa ĩlembeta yu ya Ũngelesa. Ya Ũngelesa. Kana Europa. Kana Europe ĩsu. Mathaũ ma World Cup, twambĩlĩlye na Africa. Nĩ yitũ. Timu sya Africa syaĩvo 10. Tiambĩlĩlye mathaũ ma World Cup. Ĩsu nĩ nthĩnĩ wa makundi na group of 16. Makundi twaĩ na 10. Talika nthĩnĩ wa group of 16, twatiala na timu kenda. Ĩtina wa Tunisia kwĩthĩwa yaĩ timu ya mbee kuma Africa kũvetangwa Kũvetangwa nthĩnĩ wa mathaũ asu. In jumla, twambĩlĩlye na Africa. Mũndũ wĩ Rockefeller. Yes. Timu sitũ sya Africa ineekie nesa nthĩnĩ wa mathaũ ma World Cup. Sisya timu wa Morocco na timu wa Egypt. Timu ila inaĩkĩangie nesa nthĩnĩ wa mathaũ ma World Cup. One thing, na nĩnalanĩie nthĩnĩ wa mathaũ ma World Cup na nthĩ sitũ sya Africa. One thing, nthĩnĩ wa first hour, walikuwa wanafanya vizuri sana. Kĩla kĩndũ maneekaa kyonthe kĩla kyaĩlĩte, but timu sitũ sya Africa inoka kwaya nthĩnĩ wa kĩvĩndĩ kya kelĩ. Nenda kwasya ata? Makochi ma Africa, ala maũvundĩsya nthĩnĩ wa Africa. One thing maĩle kũelewa, nĩmaĩle kwĩthĩa na ĩla experience ya atĩ nthĩnĩ twĩthaũka mũvĩla nthĩnĩ wa first hour, kana kĩvĩndĩ kya mbee na kĩvĩndĩ kya kelĩ ata. Kĩndũ kya mbee mũndũ wĩ Rockefeller, wela ũmanya ata? Ĩtha nĩwĩsĩ athaũki maku ala the best nthĩnĩ wa, mekaa nesa nthĩnĩ wa first. Lilikana ve athaũki Rockefeller, ũtonya umya Rockefeller, ũkamwete nthĩnĩ wa second, kĩvĩndĩ kya kelĩ, ũkethĩa nĩ the best. So, kĩu nĩ kwasya ata? Nĩ makochi maitũ nĩmaĩle kũlani one thing, maĩle nĩ kũlani kũmaanisha ata? Kũla kũvinyĩĩa mpaka ndatĩka ya mũthya. Kĩla tũnathasya nthĩnĩ wa mathaũ ma World Cup, ta ithyĩ ta Africa, nĩ kĩndũ kĩmwe. First hour good thing, kĩvĩndĩ kya kelĩ tunapotea sana. So, nĩmaĩle kũka makekala nthĩ makasya ĩ, tũnokaa kwaĩsya nthĩnĩ wa Africa, tũnokaa kwaĩsya nthĩnĩ wa kĩvĩndĩ kya kelĩ. So, mathaũ ma World Cup ĩla yũkĩte, 2030, twaĩle kwĩka ata? Twaĩle kũka tũkekala nthĩ na tũka improve. Si sawa? Tũka improve. So, Africa twinaeka, twitae twinae athũku. Sisya timu ta Kivandi kũparticipate nthĩnĩ wa mathaũ ma World Cup nthĩnĩ wa ĩvinda yoo ĩta yoo ya mbee. Na uliona Kivandi venye walijaribu juu chini kũĩkĩĩthya nĩmeeka ata, nĩmeeka kamwa. Nĩwonie maithaũka na nthĩ ya Argentina. Haikuwa rahisi kwa nthĩ ya Argentina. Nĩmanengie challenge sana nthĩ ya Argentina nthĩnĩ wa mathaũ asu ma World Cup. So, Kivandi was one of the best team. Lilikana nĩ ĩvinda yoo ĩne ya mbee kũlika nthĩnĩ wa mathaũ ma World Cup. Na monania ũkũmbaũ kyaũ mũseo. Sisya goalkeeper woo. One of the best goalkeepers ala tũnoonie nthĩnĩ wa mathaũ ma kyaũ ma World Cup. Compared to kana goalkeeper wa nthĩ ya Spain. Ni one of the best. But Kivandi wako na best goalkeeper. So, timu zetu za Afrika tunapatia eko sana. Nĩ mana present ya Africa kwa nzĩa ĩla yaĩlĩte na monania ũkũmbaũ mũseo. So, Africa, next time, nĩmekwĩthĩa mayonania ũsindani mũnene sana nthĩnĩ wa mathaũ ma World Cup. Lilikana mwĩthukĩĩsya, tĩminũkĩlya kĩlungu kitũ tĩthĩa tiosa mawoni maku, na lilikana namba ya simũ nĩ 0792792553. Nthĩnĩ wa mawoni maku, tenda ũtũtavya katĩkatĩ wa timu ya Argentina na Spain, nĩ ũla ũkwĩthĩwa ayenũkya ũsindi mũthenyanĩ wa ũnĩ nthĩnĩ wa finals sya mathaũ ma World Cup. Andĩka vandũ, namba ya simũ nĩ 0792792553, 0792792553. Tĩthĩa tĩosa mawoni maku ta mwĩthukĩĩsya witũ wa Mũtongoi FM na Mũtongoi TV, ũtũelesye atĩ katĩkatĩ wa imwana sya Argentina na imwana sya nthĩ ya Spain nthĩnĩ wa mũtitiano wa mũthya wa mathaũ ma World Cup mwakanĩ wa 2026, nũũ ũla ũkwĩthĩwa ayĩnũkya ũsindi nthĩnĩ wa World Cup ya mwaka ũũ? African teams. Twambĩlĩlisye kyalo kĩĩ twĩ na timu 10. Nthĩnĩ wa ĩkyalo twatiĩwa timu kenda. Na nthĩnĩ wa ĩkyalo syoka sikyunjĩtwe twesotiĩwa timu ta ilĩ. Ta ilĩ, ya Egypt na Morocco. Na walile nesa nĩ kana kĩndũ kĩla nĩthĩte ndinena nĩ kana timu sya Africa, twĩna talents, twĩna skills, twĩna what, yani twĩna kĩla kĩndũ kyaĩlĩte kũtuma timu wa Africa kana timu sya nthĩ ya Africa si participate nthĩnĩ wa mathaũ ta ma World Cup. Everything we have. But kĩla most of time tũkwetio kũseta timu sya Africa nĩ experience ya kwĩthĩwa na mentality ya we can make it, we can win, and we can go beyond group stages. We can go beyond round of 16. Kana no tũthi mbeange wa group stages makundinĩ, na no tume nthĩnĩ wa makundi twaĩ round of 16, na no tume round of 16 twalika nthĩnĩ wa round ya chao. Tuma round of 16 quarter final, quarter finals. Na ĩndĩ semis, semis, alafu final. That is the only thing affecting us. Kyu nĩkyo kĩndũ kĩla kyũtũsumbua. We have everything. Possibility we have. Lila mathaũ ala timu sya Africa syakũnawa. Senegal yaĩ na ũtonyi mũnene wa ũsinda. Egypt maĩ na ũtonyi mũnene wa ũsinda. Kwanza moso mũno mũno Egypt. Lakini walilya experience kidogo ilikosekana. Ilikosekana. Katika timu 10, tailĩthĩa at least nthĩnĩ wa Africa tũnaĩ na timu ta ilĩ itatũ sina make it through. Nũndũ Africa, we are blessed. Tuko na wachezaji wazuri. Wazuri. Lakini kĩla kyokosekana nthĩnĩ wa Africa nĩ experience. Ũtonyi ũsu wa kũmaintain na mentality ĩsu ya kwĩkĩĩthya kana we possess the game and we win the game. Na kya kelĩ, we go beyond the impossibilities. Kĩu kĩkwoneka kĩ impossible, we can make it possible as Africa. No mentality. Of course. Na kĩla mwaĩle kwĩka yu makochi maitũ ala makwetio train simu sisũ sya Africa. Na nĩkwete coach Ben McCarthy. Ala methukĩĩsye matonya ũmũvikĩsya ũtũmani ũũ. Tienda Harambee Stars yũka ũthaũka mathaũ ma AFCON. Ĩmanye kana yũkĩte ũthaũka one of the senior, ĩthaũ ĩmwe senior sana, kana ĩthaũ ĩmwe nene sana duniani. AFCON nĩ ĩthaũ ĩnene mũno. That is an international. So kĩla waĩle kwĩka nĩ atĩ, Ben McCarthy aikĩithye kavindanĩ ka iwa prepare athaũki ma Harambee Stars tene. Psychologically, atĩ, we can go beyond group stages. We can go beyond round of 16. We can take it. We are Kenya. We are Harambee Stars. Yu kau nĩko wakosekanĩte kwa Africa. Africa ĩ, tĩlikaa mathaũnĩ atwĩsĩ nesa ĩ. Group stage is our best. Yeah. In fact, kũfunzu kũlika World Cup ĩthĩa win kwa timu nene sya Africa. Of which nĩtwĩsĩ nesa kana we have potential na twĩna kĩla kĩndũ kĩtonya ũtumwa ona twosa ikombe kya World Cup. Na ĩndĩ kĩngĩ nĩtonya ũneenea, nĩ kana timu sya Africa most of time syĩ no tamba kana syĩna kwĩka nesa, ninengawe timu syĩ na ũtonyi mbeange nthĩnĩ wa mathaũ ma World Cup. World Cup. Na walilya nthĩnĩ wa ũtwi ũla umaw'a nĩ aũngamĩi ma mathaũ, no ta wĩthĩwa ũsukumĩwe nĩ ũngamĩi ũngĩ wa ĩũlũ. Kana ĩ, timu sya Africa ve vala twaĩle kwĩvita, na syaĩle ũvĩta vu. Atĩ, ethĩwa nĩ quarter final, timu sya Africa sivike va nthĩnĩ wa quarter final, na sikavĩte va, sikavĩte vu. Examples yo nĩ ĩthaũ ya Egypt maithaũka na imwana sya Argentina. Referee ũla ũngamĩe ĩthaũ yu, ũtwi ũla waumasya ĩthaũnĩ, ndwaĩ ũtwi wa kwendeesya aingĩ. Nũndũ for sure nĩ kana imwana sya Egypt ĩthaũnĩ yĩu, Argentina maithaũka na Egypt, aingĩ nĩmawetie masya ũw'o ki nĩ kana Argentina nĩyakwie. Na that is true. Rockefeller, wineenea vu, nthĩnĩ wa ĩthaũ yu katĩkatĩ wa imwana sya nthĩ ya Argentina na imwana sya nthĩ ya Egypt. Ve maũkũlyo maendee na kũkĩlya. Yo Argentina nĩthĩĩtwe yĩkua. Argentina nĩthĩĩtwe yĩkua nĩ ma referees kũkolika nthĩnĩ wa final. Andũ aingĩ maendee na kwasya ĩ, Argentina methĩĩtwe maikua sana nĩ ma referees kũkolika kyaũ nthĩnĩ wa final. For example, manengana mfano nĩ ĩthaũ katĩkatĩ imwana sya nthĩ ya Egypt, meithaũka na imwana isu sya Argentina. Maasya, referee alibeba sana. Anũekie ũtwi ũla ũtaĩlĩte katĩkatĩ wa ĩthaũ ya Egypt na imwana sya nthĩ ya Argentina. So, maasya Argentina nĩmaĩlĩte kwĩthĩa, kana Egypt nĩmaĩlĩte kwĩthĩa mosie, nĩmo maĩlĩte kwĩthĩa maqualifyie kũliko imwana sya nthĩ ya Argentina. So, imwana sya, kana imwana sya Argentina methĩĩtwe na makũlyo maingĩ. Yo ĩ mareferee nĩmethĩawa me aũnge ĩ, ũkethĩa imwana sya nthĩ ya Argentina nĩmekũkua kũlika nthĩnĩ wa mathaũ ma final, kũlika nthĩnĩ wa mathaũ wa, vethĩĩtwe na makũlyo maingĩ sana. Makũlyo maendee na kũkũlanw'a sana. Mbee wa makũlyo asu methĩĩtwe maikũlanw'a na mbee wa ũlika nthĩnĩ wa ĩthaũ in deep ya Argentina maithaũka na Spain. Mwĩthukĩĩsye na mũsyaĩĩsya wa Mũtongoi FM, ũlilikane kana tũkĩte kwaku ĩngĩ nũndũ wa ũseo wa Vendors Media, mayasya kana kavindanĩ kaa ka mathaũ ma World Cup, menda kũtumwa life yaku kana maisha maku maalyũka kabisa. Na ĩndĩ nĩkwĩa atĩ, osa simũ yaku oyu dial *232*90#. Na ĩndĩ wĩsa kũe ĩsandũkũ yaku ya Lucky Box. Lilikana twĩna masandũkũ atano. Na masandũkũ asu atano ai mwĩthukĩĩsya no ĩkwate ĩvuso ĩseo kabisa ya kwĩsindĩa mbesa selesele. Nakwĩa osa simũ yaku dial *232*90#. Na ĩndĩ wĩsa kwa your lucky box. Nĩyasya your lucky box, nĩ kwambĩlĩlya masandũkũ, ĩsandũkũ namba 1 to na ĩsandũkũ namba 5. Na ĩndĩ weeka wĩthĩwa na ĩsesyo ya kwĩsindĩa syĩndũ kauta. Lilikana no wĩsindĩe voucher ya kũya shopping nthĩnĩ wa supermarket ĩla ũmyendete mũno. No wĩthĩwe na ĩsesyo mwendwa mũthukĩĩsya na mũsyaĩĩsya witũ wa Mũtongoi FM na Mũtongoi TV ya kwĩsindĩa syĩndũ kĩvathũkany'o, ĩvo motorbike, ũkesindĩa smart screen, laptop, ũkesindĩa fridge, na ũkesindĩa syĩndũ. Tiasya maũndũ nĩ maingĩ na syĩndũ syĩvo mbingĩ mũno kũĩkĩĩthya maũndũ nĩmoka nesa sana. Tiasya atĩ Vendors Media mekwĩa masandũkũ nĩ atano. We mwĩthukĩĩsya na mũsyaĩĩsya watilwa silingi 20 na wasinda fridge. Watilwa silingi 30 na wasinda motorbike. Ũsu nĩ ũseo wĩana ata? Ana-a-asa maĩkalany'a vamwe maisinda nũndũ wa ũseo wa Vendors Media. Tiasya atĩ, osa simũ yaku dial *232*90#. Yaani atĩ, *232*90#. Na ĩndĩ wĩsa kwa ĩsandũkũ yaku ya lucky box. Masandũkũ nĩ atano. Osa yĩmwe katĩ wa asu. Na ĩndĩ wamina ĩkau, ĩkĩĩthya nesa kana nĩwekĩa pin yaku ya M-Pesa. Nũndũ tiasya pin yaku ya M-Pesa nĩyo mwecheche, nĩyo mbwengze mbwengze, nĩyo vulai vulai, nĩyo vululu vululu. Ĩkĩĩthya kana nĩweka ũu, na wamina kwĩka ũu, wĩthĩwa na ĩsesyo ya kwĩsindĩa syĩndũ kauta, na ĩndĩ mbesa selesele, na ĩndĩ wĩthĩwa na ĩsesyo ya ũlika nthĩnĩ wa draw ya kwĩsindĩa silingi 250,000. Nũndũ tiasya atĩ, Vendors Media mokĩte ĩkĩĩthya kana maisha maku nĩmalyũka, ũnĩ waku wethĩwa mbeta, kana wethĩwa mũsyango mbee wa ũndũ maũndũ mailye ũmũnthĩ. Vendors Media, omoka nayo kavindanĩ kaa ka mathaũ ma World Cup, na especially kavindanĩ kaa tũendee na ũmina mathaũ ma World Cup. Ai, no wĩkwatie screen yaku. Ũkendwela finals sya mathaũ ma World Cup. Haya, haya, usicheze. Vendors Media, omoka na wao. Saluo. Argentina versus Spain. Mũndũ Rockefeller, one thing, imwana sya Argentina maũkwa qualify manathaũkĩte nĩ imwana sya nthĩ England. Nasyo imwana sya Spain maũkwa qualify kũlika nthĩnĩ wa final manakĩkinĩte nĩ imwana sya nthĩ ya France. Nũnoni ĩthaũ katĩkatĩ imwana sya nthĩ ya Argentina nĩ ĩthaũka nĩ imwana sya nthĩ ya England. It was not simple. Nũnoni imwana sya Argentina mai struggle. Na mokie ũvinga nthĩnĩ wa ndatĩka sya mwiso mwiso, ndatĩka 80 na 90 plus. Mũthaũki etawa Enzo Fernandez evungie imwana sya nthĩ ya Argentina mbao ya mbee, mbao ya kelĩ yongelwa nĩ mũthaũki etawa Lautaro Martinez. Rockefeller, one thing, nĩnakunĩkĩlie. One thing, kya imwana sya Argentina maneya sio sana. Vala imwana sya nthĩ ya England mayũka kũvetangwa nthĩnĩ wa imwana, nĩ imwana sya nthĩ ya Argentina. One thing manakũnie, one silly mistake. Well, let me call it a silly mistake. Ungu wa coach Thomas Tuchel. Nũnoni aimumya mũthaũki Declan Rice. Amwete O'Reilly. Likana ĩthaũ yĩ katĩkatĩ imwana sya nthĩ ya England meikakinya nĩ imwana sya nthĩ ya Argentina. Anathaũkithie beki thanthatũ. For example, twĩna Ezri Konsa. Ti sawa? Twĩna na O'Reilly. Twĩna na Burn. Twĩna na Marc Guehi. Ti sawa? Twĩna na Spence. Asu nĩ beki inathaũkithiwe nĩ ungu wa kĩkosi kya nthĩ England. Na Rockefeller, ĩthaũ katĩkatĩ wone, imwana sya nthĩ ya Argentina methĩka kinya nĩ imwana sya nthĩ ya Spain. Nye, kyai nĩngwengemea ngalĩko ĩmwe, but to me, bwata tũkunĩkĩle imwana sya nthĩ ya Spain. Tũkunĩkĩle, for example, now squad wa nthĩ ya Spain. Sisi vaa katĩkatĩ wa kĩwanza, twĩna mũthaũki ta Rodri, ĩthaũke kĩlavũnĩ kya Manchester City. One of the best. Twĩna mũthaũki ta Dani Olmo. Nũnoni ĩthaũ ya Dani Olmo. Na twĩna Pedri. Isu nĩ squad ya katĩkatĩ wa kĩwanza. Tũketina, twĩna mũthaũki ta Cubarsi wa nthĩ ya Spain. Twĩna mũthaũki ta Laporte. Twĩna Marc Cucurella. One of the best defenders nthĩnĩ wa squad wa kyaũ wa nthĩ ya Spain. Mbee, twĩna mũthaũki ta Lamine Yamal. Ti sawa? Ngalĩko ĩngĩ, twĩna mũthaũki ta Alex Baena. Nũnonie one of the best. Jezi namba 15. Na twĩna Oyarzabal, striker wa nthĩ ya kyaũ, wa nthĩ ya Spain. Squad wa nthĩ ya Spain, sisya bench yo. Ti sawa? Twĩna David Raya, ĩthaũke kĩlavũnĩ kya Arsenal. Twĩna Martin Zubimendi, ĩthaũke kĩlavũnĩ kya Arsenal. Na twĩna Mikel Merino, ĩthaũke kĩlavu kya Arsenal. Bado twĩna, anaitwa nani, etawa Pedri. Bado twĩnake nthĩnĩ wa squad wa timu wa kyaũ, wa nthĩ ya Spain. Ti sawa? Tũke nthĩnĩ wa squad wa nthĩ ya Argentina. Twĩna mũthaũki wĩtawa Messi, Lionel. Ti sawa? Twĩna mũthaũki wĩtawa Lautaro Martinez. Twĩna Lisandro Martinez, ĩthaũke kĩlavunĩ kya Manchester United. Twĩna Emiliano Martinez, ĩthaũke kĩlavunĩ kya Aston Villa. One of the best squad twĩna nthĩ ya Argentina. But bear me witness. Ũla ũkwĩthĩa Yaani ngũtwi ngũsĩ? Ndwĩ ngũsĩ oyu. Si sawa. Timu, ĩthaũ katĩkatĩ imwana sya nthĩ ya Argentina na imwana sya nthĩ ya Spain. Ikoko sindi wa one thing. Ũla ũkethĩa na midfield nzeo, one of the best midfielders. Ti sawa. Na to me, squad ũla wĩna the best midfielders to now, as now as we talk, nĩ squad wa nthĩ ya Spain. Spain, eh? Sisi ya mũthaũki wĩtawa Rodri. Rodri. Rodri nũnamwonie, athũngama nthĩnĩ wa midfield. Aka control everything. Maithaũka na timu wa France. Yani, mũthaũki wĩtawa Rodri nĩwĩsĩ kwĩ position, nĩwĩsĩ kũ attack, na nĩwĩsĩ how to come to defend. Ti sawa? So nĩwĩsĩ squad wake ĩla wavinyĩĩwa, nĩwĩsĩ how to come to defend. Na nĩwĩsĩ ĩla timu wake watakĩte, pala waĩle kwĩ position na squad ĩla, pala waĩle kwĩthĩa. Sisya Lamine Yamal. One of the best wingers. Ti sawa? Twĩna mũthaũki ta Mikel Merino, nĩtwonete eikũnwa sub na kũka na kwonany'a ũthaũki mũseo, ĩthaũkĩa nthĩ wake wa Spain. So kwonany'a ata? Nthĩ ya Spain mokane thauthi, mate kwĩa mũndũ. Mateũkĩkĩa team, ona kwĩthĩa imwana sya nthĩ ya Argentina nĩmo defending champions wa mathauthi ya World Cup. So moka matokea mũndũ. So to me, imwana sya nthĩ ya Spain, kichwa. Mwana sya nthĩ ya Spain kichwa. Lilikana kana mwĩthukĩĩsya na mũsyaĩĩsya witũ nĩ kana timu ici ikomanĩte maita 14, na nthĩnĩ wa maita asu nĩ kana imwana sya nthĩ ya Argentina sivingĩte kana sisindĩte imwana sya nthĩ ya Spain maita thanthatũ. Na ĩndĩ makomanĩte nthĩnĩ wa ĩthaũ yĩmwe ya World Cup, vala makomanie mwakanĩ wa 1966, na vala Argentina matamũlile imwana sya nthĩ ya Spain mbao 2 kwa 1. Lilikana kana Lionel Messi, ũla nĩ striker, captain wa nthĩ ya Argentina, ethĩwa aisiĩma kĩkombe kyake kya kelĩ nthĩnĩ wa mathaũ ma World Cup, ĩla ĩtwa back to back. Nũndũ imwana sya nthĩ ya wate, Brazil nĩmeekie ũu, kidogo tu nikukonfirmie hapa. Wona Messi nũtonya ũsinda back to back? Twatwa kũnengela Messi kũka ũsinda back to back itakuwa vigumu sana. Why? Imwana sya nthĩ, na okinu namina kũkuelesya. Imwana sya nthĩ ya Spain mena squad ĩla nzeo kabisa. One of the depth. Na likana imwana sya nthĩ ya Spain mena youngest players. For example, sisya Lamine Yamal is 18 years old, I think. Twĩna mũthaũki ta Dani Olmo, very young. Ti sawa? Sisya vaa tina So, Cubarsi. Wenda say it's very impossible kwa Lionel Messi kũsinda back to back World Cup? No. Wasi impossible kana impossible? Impossible. Impossible. Yeah, kabisa. Oh, sawa. Sawa. So mwakanĩ wa 1934 na mwakanĩ wa 1938, imwana sya nthĩ ya Italy nĩsyo syaĩ timu wa mbee kuma mathaũ ma World Cup mambĩlĩlw'a kũsinda back to back, yani mwaka ũũ na ũsu ũngĩ waatĩĩe wa mathaũ ma World Cup. Nthĩnĩ wa mathaũ ma World Cup, Brazil yeeka ũu mwakanĩ wa 1958, na ĩndĩ yasyoka yeeka ũu mwakanĩ wa 1962. Nĩkwoneka kavindanĩ kau nĩyo nthĩ ya Kenya yamanthaa wĩyathi. So, yu nĩ ĩvinda ya tene sana. Mwakanĩ wa 2022, imwana sya Argentina ungu wa ũtongoi wa Lionel Messi nĩsyasindie kĩkombe kya World Cup, syĩsinda imwana sya nthĩ ya France kwĩsĩla mĩkwayo mĩvyũ ya penalty. Mwakanĩ wa 2026, nĩ kana imwana sya France, imwana sya nthĩ ya Argentina nĩsyakomana na imwana sya nthĩ ya Spain nthĩnĩ wa finals sya mathaũ ma World Cup. Is it very possible kwa Messi kũsinda back to back? Mwĩthukĩĩsya na mũsyaĩĩsya, tĩthĩa tĩkwatĩanĩa naku, ũtũelesye mũsindi katĩkatĩ wa imwana sya Argentina na mũsindi katĩkatĩ wa Argentina na Spain, na ĩndĩ ũitũelesya kana Lionel Messi nĩvatonyeka asinda back to back, nũndũ nĩona ndakĩka sitũ sembete sana. Kabisa. Kwĩsĩla 0792 7925553, yani 0792 792553. Mwĩthukĩĩsya, tũkũnĩe simũ, ũtũelesye kana imwana sya nthĩ ya Argentina nĩitonya osa kĩkombe kĩu, kana mũsindi katĩkatĩ wa Argentina na nthĩ ya Spain nũtonya osa kĩkombe kyu, na kana Lionel Messi no vatonyeka asinda kĩkombe kya World Cup back to back. Mũndũ Rockefeller, tũikunĩkĩla ati nthĩ ikuangĩte kĩkombe kĩĩ. Twambĩe na nthĩ ya Brazil. Nthĩ ya Brazil ĩkuĩte kĩkombe kĩĩ kya World Cup maita atano. Nĩyakuie mwaka wa 1958. Masyoka ĩngĩ makua mwaka wa 1962. Masyoka ĩngĩ makyũkĩlya ĩngĩ mwaka wa 1970. Masyoka ĩngĩ mokĩlya kĩkombe kĩĩ mwakanĩ wa 1994, na masyoka ĩngĩ mokĩlya kĩkombe kĩĩ 2004, maita atano. Matiwe nĩ nthĩ ya Italy. Vala nthĩ ya Italy ya mbee yakuie kĩkombe kĩĩ mwaka wa 1934. Masyoka ĩngĩ makua kĩkombe kĩĩ kya World Cup mwaka wa 1938. Masyoka ĩngĩ mokĩlya kĩkombe kĩĩ kya World Cup mwaka wa 1982. Na masyoka ĩngĩ, ya mũthya kũkua kĩkombe kĩĩ nthĩ ya Italy, ve mwaka wa 2006. Twĩ Germany. Germany ĩkuĩte kĩkombe kĩĩ maita ana. Nĩyakuie mwaka wa 1954, masyoka ĩngĩ mokĩlya kĩkombe kĩĩ mwaka wa 1974. Masyoka ĩngĩ makua kĩkombe kĩĩ mwaka wa 1990. Masyoka ĩngĩ makua kĩkombe kĩĩ 2014. Isu nĩ nthĩ ya Germany. Argentina makuĩte kĩkombe kĩĩ maita atatũ. Now ĩla the defending champion. Makuie kĩkombe kĩĩ mwaka wa 1978. Masyoka ĩngĩ mokĩlya kĩkombe kĩĩ mwaka wa 1986. Na ya mũthya makuĩte kĩkombe kĩĩ mwaka wa 2022. Twĩ nthĩ ya France, ĩla ĩkuĩte kĩkombe kĩĩ maita elĩ. Yakuie mwaka wa 1996, na ĩsyoka ĩngĩ yakua mwaka wa 2018. Twĩ nthĩ ya Uruguay. Makuĩte kĩkombe maita elĩ. Makuie mwaka wa 1930. Ĩvinda ĩyo na ndwĩsĩ kana ũkasyawa. Masyoka ĩngĩ makua kĩkombe kĩĩ 2019. No, not 20, 2050. Na ĩndĩ England yakuie kĩkombe kĩĩ mwaka wa 1966. Na ĩndĩ nthĩ ya Spain ĩkuĩte kĩkombe kĩĩ yala yĩmwe, na ĩsu nĩ 2010. Ũu nũndũ timu kĩvathũkany'o sititianĩte syang'ang'ana na syakua kĩkombe kya mathaũ ma World Cup. Kĩkombe kya mathaũ ma World Cup, mwĩthukĩĩsya na mũsyaĩĩsya, lilikana kana nĩ kĩmwe katĩ wa ikombe ila syĩthĩawa syaĩtwe na andũ aingĩ sana. Methĩawa na wĩkwatyo na kĩetae andũ vamwe, mashambiki ma mũvĩla wa maaũ, ala mate mashambiki makwatana na mamanya mũvĩla kavindanĩ ka mathaũ ma World Cup. Wĩthukĩĩsya atĩĩ, tũelesye katĩkatĩ wa Argentina na imwana sya Spain, nũũ ũla ũkwĩthĩwa aisinda mũthenyanĩ wa ũnĩ, na ĩndĩ ũitũelesya kana Lionel Messi nĩvatonyeka akua kĩkombe kya World Cup back to back. Nĩasya atĩĩ, namba ya simũ nĩ 0792 79 25 53. Ya 0792 79 25 53. Hello. Director. Hello. Hello, Mũtongoi. Nĩ Mũtuku Makĩndũ. Yes. Nĩ ya Spain. Spain nĩ mbyũ moto. Spain moto. Nũona Messi ayosa kĩkombe kya World Cup back to back, kana Spain nĩ moto? Spain ĩve moto nũndũ ĩ. Defense ya Argentina, kina Martinez na kina Romero nĩmekũtya. Na pia defense ya Spain nĩ mbyũ, basi ena kala ũla jamaa ũngĩ Laporte, na sio Messi nĩ moto. Asante sana. Thank you very much. Yasya kana Spain nĩ kwĩthĩwa yosa kĩkombe kya World Cup. Na aingĩ methĩĩtwe me predict kana Spain nĩ kwosa. Alo, Mũtongoi. Director, ĩthĩ indavya. Simũ siendee na ũlikalikana kana namba ya simũ mwenda kwĩthukĩĩsya na mũsyaĩĩsya witũ nĩ 0792752553, yani 0727 9 0792792553. Kuna simũ ũtũelesye katĩkatĩ wa imwana sya Argentina na imwana sya Spain, ũla ũkwĩthĩwa ayosa kĩkombe kya World Cup, na kana Lionel Messi ena ũtonyi wa ũsinda kĩkombe kĩ back to back. Mũndũ wĩtawa Kwela, ũtwendee. Yes. Likana nthama sya athaũki nĩsiendee. Kabisa. Nthama sya athaũki nĩsiendee. Na kĩlavu kya Arsenal nĩmanaminie na kwosa saii ya mũthaũki wĩtawa Tosin, kuma kĩlavunĩ kya Club Brugge kũlika kĩlavunĩ kya Arsenal. Bado kĩlavu kya Arsenal nĩmekwĩthĩwa maimũlekya mũthaũki Leonard Trossard kuma kĩlavunĩ kya Arsenal kũlika kĩlavunĩ kya Besiktas. Vala Mohamed Salah, ũla nĩ mũthaũki wa kĩlavu kya Liverpool, bado waendee na kũsiĩmwa sana nĩ kĩlavu kĩĩ kya Besiktas kuma kĩlavunĩ kya Liverpool. Ya, isu nĩmo transfer ila siendee, kana transfer ila siendee na kwĩthĩwa. Lilikana kana mathaũ ma friendlies still methĩa mayambĩlĩlya na the mighty great Manchester United, by the way, mũthenyanĩ wa ũnĩ ĩthĩwa nĩ thaũ Methaũka na imwana sya Wrexham. Wrexham, so tĩthĩa atĩ atĩa tũmanye the mighty Manchester United. Nonie Michael Carrick nũtangasie squad ĩla ĩthĩa ĩ travel, andũ ta akina Bruno, akina Lisandro Martinez, mai squad-inĩ ũsu, akina nani, mai squad-inĩ ũsu nũndũ wa kũparticipate thĩinĩ wa mathaũ ma World Cup. So mambonewe break kidogo, kwĩkĩĩthya maũndũ me firi kabisa. Na ĩndĩ Rockefeller, mavũa ala motũvikĩa nĩ kana mathaũ ma secondary ngalĩkonĩ sya Kitui North Secondary Primary School, eĩtu ala mamina na kũkua nĩ eĩtu ma Mũtomo ĩtina wa kũkima Matinyanĩ mbao 3 kwa mũlũtũ. Ĩsu nĩ eĩtu football. Ĩsu nĩ eĩtu football. Football, I think Mutomo are the queens and I think they are going to go and do better. Timalikanie ndi nĩ kana mũsese nũtwatialia na ndatĩka sya ũtala before tumale mitambonĩ ĩsu ya Mũtongoi FM na ĩndĩ Mũtongoi TV. Tiathũkia timu kali sana ya Roba. Roba. Huyo ni Papa Kizito na mũndũ wa Saint Kaloki. Saint Kaloki. Maĩthĩa moselela, methĩwa mayoselela mitambo ĩsu kana nzeve ĩsu yĩthĩa ngwate kuma mwendonĩ wa saa 10 kũvika mwendo wa saa siana? Saa 2? Saa 2. Kama kawa, kama dawa, nĩ nthĩnĩ wa ikinya Roba. Tĩthĩa ũkakamweka Ruba iwezi gewa Mobutu Sese Seko wa Nzambanga, yani Zambaliga ba, wewe. Aya. Mũsyaĩĩsya, tũlilikanie ĩngĩ nĩ kana gavana wa kaunti ya Masakũ, Mwandu wa Vinya Ndeti, Her Excellency, nũkũlilikany'a kana nĩtũkũlilikany'a kana mathaũ ma World Cup wĩthĩwa imakwata ĩmwe kwa ĩmwe vau wĩ kĩsionĩ, nũndũ sub-county kwaku nĩvo mathaũ asu methĩwa maetetwe ungu wa ũtongoi wa gavana wa kaunti ya Masakũ, Her Excellency. Mũthaũki number one etawa Gavana Wavinya Ndeti. Yani Wavinya Ndeti asya atĩĩ, taamantha, ĩndĩ yu ĩvinda nĩvikie. Twaaĩw'a, ĩndĩ tenda tĩmwonie. Atĩ screen nĩsyĩkĩĩtwe nthĩnĩ wa ilio mbunge syĩ kĩvathũkany'o sya kaunti ya Machakos, kwĩkĩĩthya kana, sub-counties. Sub-counties, ilio mbunge kwa Kĩkamba. Yeah, of course. Kwĩkĩĩthya kana nĩmwoka kwĩloela mũvĩla ũndũ vaĩlĩte. Sub-county isu nĩ kĩvathũkany'o. Ndĩsĩ kana wĩna sub-county isu watavya mwĩthukĩĩsya na mũsyaĩĩsya witũ. Ndĩsĩ kana wĩ nasyo, ũvike vu wĩsĩthĩa nĩwamwelesya mwĩthukĩĩsya na mũsyaĩĩsya witũ atĩ yo mathaũ ma World Cup methĩwa mayonanw'a sub-county-inĩ ĩva, nũndũ ve mũsyaĩĩsya ũtwĩthukĩĩsya akekũlya atĩ, "Ai, nyie ndiumĩte Masinga, ndiumĩte Mwala, ndiumĩte Kangundo, ii, mũvĩla ũsu ũkethĩwa ũyonanw'a va? Numĩte Machakos Town, mũvĩla ũsu wĩthĩwa ũyonanw'a va?" Ndĩsĩ nesa kana nĩwavika nthĩnĩ wa nini ĩsu ũtũelesye. Na lilikana, ithyĩ ma Mũtongoi FM, ngwatanĩo nene ya Mũkamba na Mũtongoi TV, tũkethĩa twambĩte masenzema, ĩvi twa masenzema. Yeah, na tũkethĩa of course. Kambi yitũ ĩkethĩwa nthĩnĩ wa Machakos Town, opposite Naivas, ĩla ngũũ, kwĩkĩĩthya kana nĩtwakũetea burudani ya ĩmwe kwa ĩmwe, ĩthaũ ya live commentary. Rockefeller Mutua ngethĩwa vo kama kawa kama ndawa, tũkethĩa na nzaliwa ya Ũkamba na ĩndĩ mũndũ wĩtwa coaches, kwĩkĩĩthya kana nĩtwakũetea ndatĩka 90, vongelwa ndatĩka ingĩ 30, tũkethĩa tĩ chonjo kabisa, vakongelwa ndatĩka siana tĩ chonjo kabisa, kwĩkĩĩthya kana nĩtwakũetea mathaũ ma World Cup. Lionel Messi aikwata na mĩlũkũ na mũndũ wĩtwa Lamine Yamal. Tiasya nĩ mũtitiano mũnene kabisa. Nĩwavika? Bado. Aya, nĩthĩa ndielesya mwĩthukĩĩsya nthĩnĩ wa sub-county ĩla wĩ maũndũ makethĩwa mailye ata. Nthĩnĩ wa sub-county kĩvathũkany'o, lilikana kana mathaũ asu methĩwa mayonanw'a, wacha nipatie Nzaluo kidogo. Shikilia. Asante sana, twende kazi. Twambĩa na Masinga Town, ikethĩwa vu Old Chief Office. Kana ovisi wa tene wa chief, yeah. Chief wa chief. Yeah, Matu twĩ bus park. Yani Matu tũkethĩa bus park. Masii tũkethĩa opposite sub county office. Kana screen isu ikaetwe kwaku nĩ Governor Wavinya Ndeti. Pau. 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 Yani ũkeloela mũvĩla wĩ live. Isu nĩ county government. Yeah, nĩ county ya Machakos. Ya Machakos. Ungu wa ũtongoi wa governor. Yeah. Her Excellency Wavinya Ndeti. Mũthaũki number one. Yeah. Kaunti-inĩ ya Kangundo, Kangundo Town, tũkethĩa bus park. Screen ĩkethĩwa vu. Tũkethĩa, ĩkethĩla vau. Tala, Tala bus park. Screen ĩkethĩwa vu. Ĩkethĩla vau. Nthĩnĩ wa sub county ya Kathiani, tũkethĩa Mitamboni Town. Mitamboni Town. Mavoko, tũkethĩa Mũlolongo Next Interconnected Hotel. Intercontinental. Yeah, hotel. Hotel. Nthĩnĩ wa Athi River. Screen ĩkethĩwa vu. Nthĩnĩ wa Athi River, tũkethĩa Makandara. Ĩkethĩwa Makandara. Ya Makandara. Nthĩnĩ wa Machakos County. Vanthi yu twĩ vai. Yu na itũ Mũtongoi FM. Yeah. Tikethĩa vo. Yeah, of course, tũkethĩa vo. Lilikana, ĩkethĩa nthĩnĩ wa Machakos, opposite Old Naivas. Kana Naivas ya tene, ĩla ĩ Naivas ya tene. Screen ĩkethĩwa the big screen, courtesy of governor wa county ya Masakũ, Her Excellency Wavinya Ndeti. So, tiasya atĩ, Mũtongoi FM, Mũtongoi TV, still tukathandĩka. Tukathandĩka. Simu ya sports. Ya kabisa, ũkatwĩthĩla vau. Tutakuwa tumevalia njunga kweli kweli. Utatupata hapo. Kwĩkĩĩthya kana maũndũ me firi kabisa. So, mũsyaĩĩsya witũ. Lilikana, mathaũ aa ĩkethĩa yambĩa mwendonĩ wa saa 4 sya ũtukũ. Saa 4 nĩw'o ĩkethĩa ĩyambĩa ĩthaũ katĩkatĩ wa imwana sya nthĩ, kana final. Final nthĩ, yani final ĩtambaoneka, final katĩkatĩ wa imwana sya nthĩ ya Spain na imwana sya nthĩ ya Argentina. Kailika ou, tũkethĩa tũilikana ko. Wĩtawa mũtitiano. Kĩlĩlĩmbĩ. Kĩkũngũ. Kĩkũngũ. Ai. Tũkethĩĩla vau. Tikethĩwa vau. Yani twasya nĩ va? Va, o vakuvĩ na Old Naivas. Kana Naivas ĩla yaĩ ya tene. Tũkethĩĩla vu. So, mũsyaĩĩsya witũ wa Mavĩvye, mũsyaĩĩsya witũ wa Katolonĩ, mũsyaĩĩsya witũ wa ngalĩko sya Na ndũkesola uma Mavĩvye, tũtheea tũkĩte Sweet Waters. Sweet Waters. Sweet Waters. Tũkolwe nĩ Sweet Waters. Tuma Mavĩvye vau. Nĩnĩsĩ andũ ma Mavĩvye, tũkethĩla makethĩa mosete lelũ w'onthe. Mavĩvye, andũ ma Mavĩvye mendete mũvĩla sana. So andũ maitũ ma Mavĩvye, andũ maitũ ma Kariobangi, Glokoni, andũ maitũ ma ngalĩko sya Katolonĩ, Katolonĩ, Kathembonĩ, Kathembonĩ. Kabisa. Inyw'onthe kĩthi kana nĩtwakomana vaya vala vandũ. Vala vandũ tweethĩanĩte nthĩnĩ wa finals ya UEFA Champions League, Arsenal ĩithaũka na imwana sya nthĩ ya Paris Saint-Germain. Zaluo. Masaa telĩ nĩtwamina. Na nĩkwatye nĩ ĩvinda yitũ ya kwathũkĩa squad nzima ya Rumba. Rumba. Prediction yakwa, ĩthaũ katĩkatĩ wa imwana sya Argentina maithaũka na imwana sya Spain. Lionel Messi to win. Back to back. Lionel Messi to win FIFA World Cup 2026. That according to me. Na nĩkwatya nĩ na kĩtumi kĩanĩu kya kwasya Lionel Messi to win. Ethĩĩtwe ĩthaũka nesa, ethĩĩtwe e team. Yani, aitongoesya timu ũndũ vailĩte. Nĩwĩthĩĩtwe ũyona aithaũka, timu ithaũka under pressure, aicontrol pressure, na maikũna comeback, maisinda. Na kwĩthĩwa World Cup ithaũkiwa nthĩ ya USA, it is very, very impossible kwa nthĩ ya Spain kũsinda World Cup. Meanwhile, Spain mena game fit. Of course. Mathaũ game ĩla mathaũkie na France, madominate ĩthaũ na maĩkĩĩthya kana maikwala imwana sya nthĩ ya Argentina ĩsandũkũnĩ yoo. They have potential to do so. Yeah. But according to me, Lionel Messi to win. Your parting shot? Prediction yakwa mwenda mũsyaĩĩsya na mwenda mũthukĩĩsya nĩ nĩminie na kũnenga. Kama kawaida, Lamine Yamal atabeba hii kitu. The junior, tũkethĩa twĩmwona ayũkĩlya kĩkombe kĩĩ, akina Cubarsi, akina Mikel Merino, tũkethĩa twĩmwona onthe mayũ